O tini se line no phaio ang kisa porima bagui exam rok bo tongo hingke ba ani channel le norok tangui subscribe khaiya tei tangui comment rok khaiya like di subscribe khaidi like di aphano subscribe khaidi YouTube channel o ang tabuk like do se kok sa do like channel o hingke ang YouTube ni kok ma sasine wngkha YouTube ni yang bakang ni kisa khe subscribe hinui sujak tongo oro tip sinna bo norok kisa ani tabuk exam tongo ang tabuk tagui maya hingke ba ani exam paikha hingke chini dol rok no ringo video kaham kaham swnamkha hingke norok moja manjago no short subscribe lema khainai khaidi tabuk phano advance khai di video katal naina muchungkha hingke 2019 ni khaidi tabuk subscribe khaidi hingke khwnasune ani video katal nuksinai norok kubui no sao okay hambai.